Moilan te nap mei hatüo Akashvani Kohima hipak ngoipu jamshe teman taitam ükong wangne ngaolan janshoka phanang üwangne ngaolan ükeng yulan hüke. Union Home Minister Amit Shah we North East jingne wangpeng pen Modi sokali-a hon hipak jane mengpu she ngao. North East ja lonlak hi tei phei yalakpe phane phawe state pa me taijam taiponge toi linglak Chief Minister pa je Neiphiu Rio we ngaowe tam. Ünyu President Droupadi Murmu kaiye nahalan 19 pa te Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar 2024 khentek phakelak sha ngaolan lanshe phanang. Union Home Minister Amit Shah ngaolan me North East jingne wangpeng pen Modi sokali-a hon hipak jane mengpu she ngao. Menyih Shillong, Meghalaya me tenyih me ja plenary North East Council taitam ngohwante wankon jingne jalonpu hei ngaoshing ümei time peipu she i tam. Tenyih North East wankon-a lentepu yok yeshangpu hei shangha shaoshipu mepu lenne chingmei hei jalonpu North East ne mengpu she Union Minister Shah we ngao ngoh. Tüopa taitam me om me ngaolan ipalante Chief Minister pa je Neiphiu Rio we ngaopu-a jalonpu toishao me woipalan phane phawe toi lingpu she ngao. Ünyu taowa jamloi wongpong ne mengpu ne pa je Rio we inang. Project yo me Nagaland sokali we linge peipu me shemeipu connectivity ngohlak jingne sokali we Situ Kohima me lenpu pahching linge peinangpu ngao. Tüophei jamshe Ministry Road Transport hüyange Highway, Government of India tepu ongao jingne Foothills Ajima Trans Nagaland State Highway Project tepu ngaolan phawe tam. Nagaland me Indian Institute of Science Education hüyange Researches toi lingpu kih-e ükong wangnangpu Chief Minister we ngaopu ngoh. Medical College Kohima-o Central Institute AIIMS Ajima Regional Institute RIMS kih jaileiye tamme linglak jingne hotante state sokali we tonge ngaopu iye jaiye tamnang. North East tepu state mong me jalonpu hei shepeshapu hitei phei taitam taihanne yonglak me yalakpe phane phawe linglak pa je Rio we ngaowe tam. Development of North East Council tepu plenary taitam me North Eastern State mepu tat mepu Governors hei Chief Ministers lan ompu ngohyangki. Hatüo le tame nyi nyih New Delhi me nahalan 19 pa te President Droupadi Murmu we Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar phakelak. Nahalan 19 pa kahmik wankon me yoiyoi yaphan me art hüyange culture, bravery, innovation, social service ünyu wonei wangpu me oka peipulan liye khentik-a phanang. Khentik tüolaklan me 18 state hüyange UTs tüome aspirational district nyi mepu-o ompu lanshe sheye netan pen me netan tu ünyu sheko pen ngohnang she i. Wangtu le tame lim nyih khentik tüopulan phei Prime Minister Narendra Modi teingaopu ngohkelak. Menyih Minister of State Home Affairs Nityanand Rai ngaolan me tening üküm yikao me National Disaster Response Force, NDRF kaiye kahta ha tenyit pa te disaster management jeng me tramlai phalak NDRF tepu 19 Raising Day taitam New Delhi me ngohwante ngaowe tam. Sha te ngoipu mong te NDRF lan-e ha 13 tok tepu volunteers lan te tramlai phawe peinang. Mawang toi linge peipu yo me ünyei ne Biparjoy Gujarat me yipnyeipu ünyu Uttarakhand mepu Silkyara tunnel yeyetapu hipak me toi üyong lingpu pa je Rai-e ngao. Disaster management hei community outreach me kahtalan shemei she tramlai phapu phei ngohlak jingne NDRF we online wanglak NDRF Director General Atul Kalwar we iyangki. Numante Akashvani Kohima pu ngaolan yelakpa phanang. Hatüo ngaolan mu News on AIR apps hei YouTube channel AIR News Kohima mepu-o numan-e jaipu oklak. Chief Minister pa je Neiphiu Rio we Khiamniungan jatlan te Khaojoe she hok-a tepu salam ngaolan pha tamnang. Ngaolan ipalante Chief Minister we ngaowante mongmei mo ya oklak hei Wangpeng me moiheiman tüolak jingne yoppu me ompu üne-o hatüo mo kaiye chingmei hei teiship shapu ngaikelak monghüm me teipu ngao tampu ngoh. India Food hüyange Agriculture Organization, FAO, COPI Subcommittee Fishery Management tepu üwangpa Vice Chair li tam Rome mepu India Embassy ngaolan me ipu-a, ngaolan ipalante iye fishery toishao hei management me Global South min me subcommittee jaliye India meitam üyong yahpu she i. Wangpeng tenga me nyit phei me hatüo üwangpa ne FAO Fishery Bureau on Capture Fishery me India member ne toi lingkelak. Nya ompu kahmük yo me India üwangpa yaphan me tame 3 million inland hei marine nya ompalan ngohnang she i. Menyih Chipo Noklak District me Viksit Bharat Sankalp Yatra taitam jonpu ngoh. Mapu scheme phapu me heyong kahmük wankonlan-o om me phapu te VDB Secretary Mono-e Narendra Modi sokali te minyongpu phanang. Meri Kahani Meri Jumbani min me lamlam tepu JJM, Ayushman Bharat hei SHG beneficiaries lan-e oka peipu pungao iye tam. Üne-o beneficiaries lante Ayushman Bharat card registration hei banking service-o phapu ngoh. Nagaland Olympic hüyange Paralympic Games wanga 2024 jeng me Nagaland Olympic Association, NOA we wangtule 22 nyih Nagaland Olympic Association Headquarters Sovima me taishenglak jingne nyeknang. Nagaland mepu Sport Association lili te tüome omlak jingne she nanphengnang. Hatüo taisheng nyekpu-a wanhei wangpu lili hangke timme talak taingaolak jingne nyekpu NOA we jaiye tamnang. Nagaland Olympic hüyange Paralympic wanga Games wanga 2024-a tailet 12 mepu 17 mongte ngohkelak she iyangki. Ngaolan shosho me ngaolan ükengnyulan jame. Union Home Minister Amit Shah we North East jingne wangpeng 10 Modi sokali-a hon hipak jane mengpu she ngao. North East jalonlak hei hitei phei yelakpe phane phawe state pa me taijam taiponge toi linglak Chief Minister Pajay Neiphiu-e ngaowe tam. Ünyu President Droupadi Murmu kaiye nahalan 19 pa te Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar wanga 2024 phakelak she i. Tanapu ngaohalan sa hem jaiha.